Abang ras serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, wari Minggu tanggal 13 Februari 2022, si pemena perpulungen jabu-jabu, PJJ Epesus, i rumah Pertua Emeritus Bapa Rina Sembiring, PJJ Smirna, i rumah Pertua Bapa Tasya Sembiring, Pergamon, Pertua Emeritus Leoni Ginting, PJJ Tiatira, tuan rumah Bapa Natalia Talum Baunan, ilaksanaken i Gedung Serbaguna, Sardis, tuan rumah Bapa Yoga Ginting, Philadelphia, Rian Sembiring, ilaksanaken i Gedung Serbaguna. Berita Moria, PJJ Epesus i rumah Nande Sari Tarigan, PJJ Smirna i rumah Nande Kevin Pandia, iban bas wari Selasa jam 5 keraben, PJJ Pergamon i rumah Nande Nevia Sitepu, PJJ Tiatira i rumah Nande Anton Ginting, Sardis i rumah Nande Sesi Ginting, Philadelphia i rumah Nande Pebi Perangin-angin. Berita Mamre, Epesus i rumah Pendeta Januar Ginting, iban bas wari Minggu tanggal 13 bulan 2 jam 1. PJJ Smirna i rumah Diaken Emeritus Bapa Rolince, tuan rumah pengurus Mamre PJJ Smirna. Pergamon i rumah Bapa Fiona Tarigan, Tiatira i rumah Bapa Oca Ginting, Sardis i rumah Bapa Kembar Barus, ras PJJ Philadelphia i rumah Bapa Pebi Perangin-angin. Berita Permata, PA Permata wari Jumat tanggal 18 bulan 2 tahun 2022 jam 9 berngi, tuan rumah Samuel Barus, ingan pulung i Gedung Serbaguna, pembina Pertua Berliana Beru Ginting. Kerna persembahen, enggo ialoken runggun gereja persembahen pengataken bujur man Dibata arah senina turangta, e me lit lima keluarga, keluarga Nande Manase Sembiring, keluarga Nande Iren Beru Ginting, keluarga Pertua Bapa Avenia Tarigan, ras panitia Natal nari, janah enggo ialoken runggun gereja pengataken bujur arah Bapa Lita Ginting. Tentang musyawarah ngawan tahun 2022, jenda iogeken kami, si pemena, tanggal 1 seh tanggal 30 Januari tahun 2022, kerina bidang kategorial ras PJJ ras tim Satgas COVID-19 ngendesken laporan kerja ras laporan keuangan tahun 2021 beserta kuitansi pendukungna. Si peduaken, tanggal 31 Januari seh tanggal 14 Februari, tim verifikasi erdahin memeriksa keuangan. Tanggal 23 Februari 2022, finalisasi bahan musyawarah ngawan tahun 2022 i bas rapat koordinasi jam 4 ras sidang runggun jam 7 berngi. Si peempatken, tanggal 13 Maret 2022, runggun gereja ngedarken bahan musyawarah ngawan man peserta musyawarah ngawan. Tanggal 27 Maret, musyawarah ngawan. Selanjutnya, pemakaian gedung gereja. Pemakaian gedung gereja arah Klasis Medan Deli Tua guna rapat koordinasi i bas wari Sabtu tanggal 19 Februari 2022 pukul 8 WIB sampai dengan selesai. Selanjutnya, kebaktin anak ras kebaktin remaja. Kebaktin anak ras kebaktin remaja ilakoken secara tatap muka i gedung KKR mulai wari Minggu tanggal 13 Februari, ibenaken jam 9 WIB, tatap muka khusus kelas anak tanggung ras remaja. Selanjutna, pencanangan tahun gereja. Pencanangan tahun gereja tingkat runggun ilakoken i bas wari Minggu, tanggal 20 Februari 2022, kenca ibadah Minggu. Berikutna, kerna erlajar ngawan khusus. Ilakoken me erlajar ngawan khusus i tengah-tengah runggunta, janah si enggo melapor ras mendaftar, e me, pertama, Joseph Jeffriandi Lumban Gaol, tah pe Bapak Ervin PJJ Pergamon, si peduaken Fujiati Talenta Belubarus, Nande Erin PJJ Pergamon, Dinton Ginting, tah pe Bapak Putri Ginting PJJ Laodikia. Berikutna, momo tim Satgas COVID-19. Tim Satgas COVID-19 Runggun Simpang Marindal ngajuk kerina jemaat si enggo vaksin kedua guna ikut vaksin si peteluken. Kegiatan enda banci ilakoken, pertama, i GBKP Simpang Marindal alu syarat minimal si ikut 20 kalak atau kelipatenna, alu maba fotokopi KTP ras enggo 6 bulan vaksin si peduaken. Selanjutnya, ketetapan ibadah Minggu. Si pemena, kebaktin tanggal 13 Februari 2022 enda ibadah si terakhir si lakoken secara live streaming. Seterusna ilakoken ibadah secara tatap muka jam 7 WIB ras jam 9.30 WIB ras secara video YouTube jam 11 WIB. Si peduaken, ketetapen ibadah enda ibenaken i bas minggu pertama bulan Maret tahun 2022, tanggal 6 Maret. Ras pemaken bahasa i bas ibadah pertama ras ibadah kedua tetap bahasa Karo, ras i bas minggu ketelu memakai bahasa Indonesia. Si peteluken, ibadah Minggu tanggal 20 Februari 2022 ras KAKR tanggal 20 Februari 2022 ilakoken jam 8 WIB, sebab lit ilakoken kegiatan pencanangan tahun gereja tingkat runggun i GBKP Simpang Marindal. Si berikutna, song leader ras operator sound system gereja. Runggun gereja ngundang jemaat ikut muat bagin jadi tim song leader runggun bage pe operator sound system runggun, janah gelar-gelar si selama enda melayani i bas tim song leader ras operator sound system enda tetap imasukken ku bas tim si lit. Man bandu si ikut atena i bas tim song leader ras tim operator sound system enda, gelah melapor ku serayan PJJ ntah pe runggun gereja guna idaftarken i bas paksana kari iban pelatihen ras pembinaan man tim enda. Berita diakoni, berita sakit, si pemena, Nande Coki Tarigan, PJJ Pergamon, irawat i rumah. Nande Sri Riahna Kaban, PJJ Tiatira, irawat i rumah. Nande Wati Ginting, PJJ Sardis, irawat i rumah. Sri Rejeki Beru Ginting, PJJ Laodikia, irawat i rumah. Sibaba i bas pertoton gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan bage pe pedas sehat. Kerna kolekte ekstra, sekali enda ibahan kolekte ekstra guna nampati pelayan pendeta minggu si reh guna kas PI. Selanjutnya si berulang tahun, lit enda 11 kalak, banci sinin bas momota, bage pe si perpulungen si berulang tahun perjabun i bas tanggal 7 Februari seh tanggal 13 Februari, lit enda lima kalak. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun ras ntah pe tahun perjabun, Tuhan si masu-masu. Kerna laporan keuanganta, banci sinin bas kertas momonta. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina wari pepitupuluhken sope Paskah. I bas minggu enda ibabai kita guna nginget masa-masa i ja Tuhan Jesus ngalaken percuban rikut erbage-bage kiniseran i bas Ia ngelai i bas doni enda. Si inget uga Jesus icubai Iblis i padang gurun, Jesus tetap menang i bas kerina percuban. E maka, marilah kita muji ras mpebadiaken Dibata i bas kebaktinta enda, maka kita pe ipengasupNa naluken kerina percuban bas kegeluhenta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 152 ayat 1 ras 2. Perpulungen iundang kami tedis. Cek, cek, cek. Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh guna ngalaken perbeben geluh. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Erjabap guru Undang-undang e, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu dingen asa gegeh ras kepentarenndu lit. Bage pe, kelengilah temanndu manusia, bagi kam kelengi badanndu." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken arah ende-endenta nomor 217, siendeken ayat 1 ras 4. enggo banci kundul. Berita kerna keleng ate Tuhan. Jesus enggo naluken kerina percuban guna engkelini manusia i bas kuasa dosa nari. E maka gelah tetap kita i bas kemenangen Kristus, nina Tuhan. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam kelengi dirindu. Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap. Ipuji kami Kam, Tuhan, i bas kinigenggengenNdu ngalaken percuban. Kam me Dibata si meteruk ukur. La Kam ngukurken diriNdu saja, gelah kami terkelin. Sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa alu ngendeken arah ende-endenta nomor 329, siendeken ayat 1 ras 2. Pengakun diri kerna kinilangasupen ndalanken kegeluhen si mbaru. Turang ras senina, kenca siidah keleng ate Jesus i bas ngalaken percuban, marilah siorati pusuhta kerina kinigenggenenta i bas ngikutken Jesus. Masuk kita ku bas paksa teneng. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata. Nintala i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ngaku kami, o Tuhan, adi ipergermetken kami perdalanen geluh kami, megati kami la megenggeng dingen setia, bagi Kam megenggeng dingen setia i bas ngalaken percuban. Megati kami la ngasup erkorban guna kiniulin teman kami, bagi Kam erkorban guna kiniulin geluh kami. Ngaku kami, Tuhan, maka kami kalak perdosa, bagi biri-biri si enggo lalar, bene kami i bas ngayaki sura-sura kami. Lanai min kami metunggung ngaloken keleng ateNdu. Alemilah kami, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, dingen pegegehi kita alu ras kita rende i bas ende-endenta nomor 76, siendeken ayat 1 ras 2. Perpulungen, mari kita kerina tedis. Padan Dibata guna ndalani kegeluhen si mbaru. Tuhan e perkuah dingen perkelengkap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta. Nina, "Peridilah banta maka kita bersih, ngadikenlah erbahan kejahaten i adep-adepenKu. Olanai bahan si la mehuli, tapi erlajarlah erbahan si bujur." Iperidina kita, maka kita bersih bagi salju. Amina gia erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas. Amin. Sipuji Tuhan i bas pergegeh si enggo iberekenNa man banta, alu ngendeken arah ende-endenta nomor 80, siendeken ayat 1 ras ayat si peteluken. enggo banci kundul. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, enda ibuat arah Kitab Matius 4 ayat 23 seh 25. Enda kari ibacaken secara tunggal. Matius 4 ayat 23 seh 25, enda kuogeken man banta kerina. Bagenda kata Tuhan. Isiari Yesus kerina daerah Galilea. Ngajar Ia i bas rumah-rumah pertoton, dingen iberitakenNa Berita Si Meriah kerna Kinirajan Surga. IpepalemNa kerina pinakit, bage pe si mesui i bas daging kalak e nari. Perbahanen Yesus e mbar beritana ku belang-belang negeri Siria, seh maka nterem kalak ndahi Yesus. Itaruhken kalak man baNa kerina si pinakiten. Erbage-bage pinakit kalak si reh e, lit si setanen, lit si tabun, janah lit si pangpangen, kerina ipepalem Jesus. E maka nterem kal kalak si ngikut-ngikut Jesus. Lit i Galilea nari, i Dekapolis nari, i Jerusalem nari, i Judea nari, bage pe i daerah lepar Lau Jordan nari. Seh jenda kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan Dibata, i bas lias ateNdu numpak-numpak kegeluhen kami, seh paksa enda kami enggo bengket ku bas Minggu Septuagesima, 70 wari sope Paskah. Ate kami ndengkehken kataNdu, o Tuhan, mpersingeti kami kerna apakah pelayanan, kesaksin ras persekutuan gerejaNdu enggo maba Berita Si Meriah ku doni enda, maka merincuh ia nandai Kam, Juru Selamat kami, Yesus Kristus. Enggo me kami ndia ndahiken dahin utama e, o Tuhan, ate kami. E maka ajarindu kami kelang-kelangken kemahenNdu, guna ngantusi sura-suraNdu wari enda. Ajarindu pengkhotbah alu KesahNdu si Badia, bage pe kami si megi-megi, gelah kataNdu banci atan i bas perbeben geluh kami. Amin. Juah-juah man banta senina-senina ras turang. Enggo enda 2 tahun lebih kita i bas masa Covid enda. Nterem kita lanai jumpa tatap muka pe, tapi kuidah i bas wari Minggu enda enggo hampir dem kerina kursi-kursi si ikunduli jemaat. Maka enggo me payo kebijakan runggun, mulai minggu si reh lanai lit live streaming, tapi langsung tatap muka, sambil tentuna kebiasaan ndalanken protokol kesehatan pe sipatuhi. Senina-senina ras turang, bagi enggo isuratken i jenda, teks khotbahta ibuat i bas Jeremia 17 ayat 5 seh 10 iogeken secara antiponal, artina si dilaki lebe ayat 5, e maka ialoi si diberu kari ayat 6, bage me kari seterusna. Ras-ras kita ngogesa. Nina Tuhan, kalak si nundalken Aku, kalak si erpengarapen man jelma, kalak si ernalem man gegehna, Kuukum kerina. Ia dasken kayu kitik-kitik i gurun pasir, turah i taneh mesawang si kerah, i babo taneh sirah, ise pe la lit tading i je. Kai pe la turah, la lit kai pe si mehuli jadi man bana. Tapi kalak si ernalem man bangKu, Kupasu-pasu kap ia. Ia bali ras batang kayu si turah deher lau maler, uratna joler seh kempak lau. La aru atena tupung paksa perlego, erkiteken bulungna tetap meratah. La aru atena tupung paksa perlego, lalap meramis buahna. Ise ngasup ngantusisa pusuh manusia? La lit si deban bali ras pusuh manusia penipuna, mekeleksa guna ipepalem. Aku kap Tuhan, si mperdiateken perukuren manusia, si nguji pusuh manusia, si ersimulih kempak kalak, rikutken lagu langkahna, sue ras kai si ibahanna. Terdeng jenda pengogenta. Senina-senina ras turang, adi siorati ayat-ayat enda, situhuna seri pesanna ras Masmur 1 ayat 1 seh 6. Alu konteks si berbeda. Jeremia 17 ayat 5 seh 10, i bas konteks sejarah bangsa Israel nandangi iukum Dibata. Tugas Jeremia, ras-ras kita metehsa teks khotbah 2 minggu si lewat, e me mencabut, meruntuhken, dan memporak-porandakan, lalu kemudian nuan bage pe membangun. Nah, enda tugas Nabi Jeremia i bas masana. Pendalamen kitab Jeremia enda situhuna secara khusus enggo ilakuken kami sanga kami erbahan skripsi S1 tahun 80. I je siidah kuga Jeremia single fighter selaku nabi erbebe nandangi bangsana. Nina Tuhan, "Arus nge ipesehndu berita ukumen enda," nina. Dua kali lipat kata-kata guna mendekonstruksi. E maka dua kata ngenca guna merekonstruksi, membangun kembali. Alu bayangan bangunan, gedung ibangun, ras pe dunia pertanian isuan. Enda tugas Nabi Jeremia, senina-senina ras turang. Mencabut dan merobohkan, meruntuhkan, dan meluluhlantakkan, nina. Enda tentuna mendapat perlawanen i bas bangsa Israel nari. Erbage-bage penderitaan ialami Nabi Jeremia i bas paksana ia nehken berita enda. Pernah nge ia itamaken ku bas penjara, pernah ia itamaken ku bas sumur, pernah ia iayak-ayak, irencanaken ibunuh. E maka terakhir ia ibaba ku Mesir. Single fighter Nabi Jeremia enda ndalanken misina enda. Tapi lit ka i je harapen membangun kembali umat Israel yang baru, menanam dan membangun. I bas Jeremia enda ka me lit teks ngatakenca, "Kubahan kam jadi bangsangku si mbaru." Taurat si dekah tertulis i bas perkamen, tertulis i darat, tapi i je pagi Taurat e enggo isuratken i bas pusuhndu, nina. Artina enggo spontanitas kam ngantusi kata Dibata, ras ilakokenndu e secara mengalir, enggo ijiwaindu. Enda me harapen Nabi Jeremia, senina-senina ras turang, enda enggo pesehna. Lit lima perikop Jeremia guna membangun spiritualitasna i bas paksa e. Inti pokokna e me, "Aku adi ernalem man Tuhan, Ia me gegehku, Ia asamku guna ngalaken erbage-bage penderitaan enda," nina. I bas masa Yesus, teridah enda i bas ogen ndai, i bas Matius 4 ayat 23 seh 25. Kai si ilakoken Jeremia, enda ka me ilakoken Yesus i bas paksana. I je ia melayani masyarakat Palestina. Bahkan i jenda irincina daerah-daerah si enggo ngaloken ia. Galilea nari, Provinsi Galilea, Dekapolis, seberang Laut Jordan lit 10 kota je, kota Yunani. Jerusalem, ibu kota Judea, Provinsi Judea, bage pe i daerah Kepar, Lau Jordan nari, nina. Engkai maka nterem jelma ngikut Yesus? Tidak lain dan tidak bukan karena dia mempraktekkan kasih. Kasih kepada Allah dan kasih kepada sesama manusia. Bagi suratken ndai i bas invocatio. Engkelengi Dibata alu bulat ukur, asa ukurndu, asa tendindu, ras asa gegehndu. Bage pe engkelengi manusia bagi kam engkelengi dirindu sendiri, nina. I jenda memang la itulisken secara rinci, tapi adi sioge Padan si Mbaru, rincian implikasi kai si ilakoken Yesus e teridah nge i je. Keleng ate man Dibata lebih utama daripada yang lain-lain. I bas pertoton Taman Getsemane. Adi sura-sura ukurku min Tuhan, ola min kubentasi penderitaan e, nina. Sura-sura ukurku. Tapi Kam kap si nugasken aku. Labo peratenku, peratenNdulah jadi. Enda me kap sikap si ibahan Yesus sedekah Ia nggeluh. Puncakna menjelang Ia ndahiken tugas utamana jadi penebus dosa manusia. Ia arus menderita, Ia harus ipersilangken, Ia harus ikuburken. Tapi rencana Dibata tentuna ndauh galangen asangken rencana manusia. Ate Dibata, Yesus enda me jadi puncak keselamaten manusia. Labo kalak Palestina saja ngenca ngaloken berita e, tapi seh ku belang-belang doni ngaloken berita e. E maka arus nge ia menderita, arus nge ia ipersilangken, arus nge ia ikuburken. Rencana Dibata pekeke ia i bas wari peteluken, gelah alu bage ia me ndalani kerina dahin penebusen e. Jadi, senina si ras turang, i jenda fokusna dua kata ngenca. Jeremia 17 ayat 5 seh 10 enda, bali ka pe ras Masmur 1 ayat 1 seh 6, dua kata ngenca. Cakap Karo enda kurang mendalam kuakap. Iterjemahkenna i je, "Kuukum kerina," nina ayat 5. Ras ayat 7, "Kupasu-pasu, kuukum kerina." Beda ras terjemahan Indonesia nina, I je nina bahasa Indonesia, "Terkutuklah. Terkutuklah." Dan lebih dalam nge asangken "Kuukum," mekin. Enda "Terkutuklah." Curse, nina bahasa Inggrisna, curse. Curse, kutukan. Kutukan ras pasu-pasu. Blessed, nina. Blessed those who are live depend on me. Yang bagaimana yang dikutuk Tuhan? Yang bagaimana yang dipasu-pasu Tuhan, yang diberkati Tuhan? Enda nge kuakap man renungenken wari enda. Terkutuklah orang yang mengandalkan manusia, yang mengandalkan hidupnya sendiri. I bas konteks Jeremia enda, raja-raja sanga si ndai lebih condong ia membangun relasi diplomatik ras negara-negara si galang, si megegeh ia, ras Mesir, ras Asur, ras Babilonia. Enda me kap adi enggo maju mekin diplomati arus nge enda erdalan, e maka condong ia lebih mengutamaken hubungen negara-negara besar. Bage pe alu gegehna sendiri. Gegeh ningen e banci kinibayakenna, kinibeluhenna, banci darehna, artina kesusuren orang berdarah biru atau tidak, relasina ras debanna. Senina si ras turang, enda me terjadi bas pergaulan internasional sanga si ndai. Jadi bangsa Israel enggo cenderung bage. E maka implikasina tehndu kin, dibata-dibata bangsa si deban ndai pe arus ka nge enda iergaina. Dewa Ra, Dewa Astarte, Astoret, Marduk nina, enda dewa-dewa bangsa-bangsa sekitar. Ipatuhina. Adi siinget Raja Salomo, perkawinan politikna sampai seribuan orang menjadi istri dan gundiknya. Enda perkawinan politik nge. Enda me adi kita condong ku manusia, senina-senina ras turang. Uga enda implikasina man banta genduari. Man banta si genduari pe, kecenderungen si bagenda lit denga nge kuidah. Kita mengandalkan kinibayaken, tapi tah enggo mulai kurang mungkin. Artina lit denga nge enda kita rubat ras seninanta, ras turangta perkara warisen. La kita siperkuanen. Adi kalak Karo kuidah, lit denga kasus si bage, bagelah. Labo nggit surut ia mbagiken erta-ertana. Ia ka enggo beluhen, perbahan sekolahna enggo ka ganjangen. Secara ekonomi pe situhuna gegehen nge ia, asangken senina turangna si i kuta. Hukum adat ningen, hukum adatta kalak anak si dilaki ngenca ngalo warisen, anak si diberu labo ningen. Condong kita ku bas kinibayaken doni. Kalak si bage terkutuklah nina Tuhan, yang mengandalkan kepada kemanusiaan, mengandalkan kepada kekayaan. Adi siamati keluarga-keluarga masa kini dahndu lidak sidah nge. Kuga erkiteken kinibayaken enggo ia rubat, lalap nge enda jadi perkara. Seh dungna kinibayaken ndai keri-kerina, ia pe genduari enggo kekurangen cukupi kegeluhenna. Enda praktek si ilakoken bangsa Israel, senina-senina ras turang. Kenyataanna bangsa Israel lanai lit i bas sejarah. Tahun 586, bangsa Jahudi dikuasai Babilonia. Bangsa Jahudi, bangsa Israel Utara lebih dulu, tahun 722, enggo ibaba ku Asur. Seh maka kalak Israel Utara lanai iakui kalak Jahudi sebagai bangsa Israel. Sebab aplikasi firman Tuhan la ilakokenna secara sempurna nina. Maka muncul kalak Samaria, mungkin kalak Samaria. Tapi adi i bas Masmur enda igambarkenna ia bali ras kedep iombang-ambingken angin, binasa. Kalak si la ernalem man Tuhan e, kalak si ernalem man dirina sendiri e. I jenda ndai bayangkenna ia bagi sinuan-sinuan si turah i bas padang gurun. Padang gurun dahndu labo lit launa je, labo sumber kehidupan, mungkin banci, ya, terlaklah sada-sada paksa musim perudan bage. E maka melus dungna. Dungna melus mate. Bage me nasib kalak si ngalaken kemanusiaan, ngalaken kebayaken, ngalaken kebeluhen, gegehna. Tapi kalak si ernalem man Tuhan, blessed, diberkatilah, ipasu-pasu Dibata, nina. Jeremia salah sada si ndalanken si enda, senina ras turang. Aminna gia ia menderita, tapi sehat ka nge ia seh ku kedungenna. Yesus enda contoh si sempurna, aminna lagi ia erjabu, la lit anak-anakna, tapi ia jadi tokoh idola orang Kristen. Ia nggeluh mulih seh si rasa lalap. Pekeke Dibata ia bas si mate nari. Maka iangkat Dibata ia ku surga. Enda teridah pe i bas pengalaman-pengalaman kalak si ernalem man Dibata saja. Bas Pustaka Si Badia, teridah enda arah pengalaman Daniel mekin, Mesah, Sadrah ras Abednego, enda zaman Jeremia nge enda. Raja Daud, aminna Raja Daud pe lit kang kelemahenna mekin. Tapi enda me si ideal ia, ernalem man Tuhan saja. Ayat 9, enda refleksi Nabi Jeremia. "Ise ngasup ngantusi pusuh manusia?" nina. "Ise ngasup ngantusi pusuh manusia?" nina. La lit si deban bali ras pusuh manusia si penipuna, nina. Mekeleksa guna ipepalem, nina. Enda refleksi Nabi Jeremia. Ia seh ku bas kesimpulan manusia sada pe la terpake. Pusuhna si mehuli e pe lit nge corak negatif bas ukurna, nina. Uga siakap. Payo nge si genduari pe. Tapi enda Jeremia, ya, tentuna i bas masa kini kita kalah menilaisa kuga manusia si hadapi si genduari. Tapi yang ideal adalah mengandalkan Tuhan katawari pe. Uga maka banci mengandalkan Tuhan? Banyak berdoa, banyak beribadah, banyak baca Alkitab. Kalau kita tidak banyak baca Alkitab, tidak banyak beribadah, tidak banyak berdoa, selalu digeser motivasi kita kepada kemanusiaan, kepada keuntungan, kepentingan pribadi, begitu. Jadi enda me senina-senina ras turang refleksinta i bas minggu enda. Minggu Septuagesima nina, 70 wari sope Paskah. Ipersingeti kita mulihi terjang-jang keagamanta genduari enda, enggo me enda kita banci jadi saksi si erbahanca kalak merincuh nandangi Tuhan Yesus. Adi sinen kesaksin-kesaksin kalak i bas video, video kesaksin kalak Kristen masuk, kalak Muslim masuk Kristen nina, termasuk Yusuf Roni pe, adi arah kesaksin kalak Kristen e ngenca iarapken maba Berita Si Meriah e nina, labo kalak tek nina. Tapi ia sendiri jumpa ras Tuhan, dia sendiri jumpa ras Yesus nina. Dado enda ncidahken man banta maka kesaksin kalak Kristen enda situhuna minim kal nge. Ola lebe ndauh-ndauh mungkin. Kantor pusat GBKP i Kabanjahe. Apakah Kabanjahe sudah mencirikan kota Injil, kota si ndalanken Kata Dibata tah lang? Apakah Kabupaten Karo si enggo ndalanken kebenaran Kata Dibata ntah lang? Uga me akapndu ndalanken kebenaran Kata Dibata? Seh asa genduari PNS-na saja langa dat gaji. Enggo kita ngepar ku bulan 2 enda. La denga gajian. Apakah memang tidak dapat jatah dari pusat? Saya kira tidak. Itu kebijakan lokal. Labo guru-guru ngenca kepeken. ASN si deban pe langa gajian. Bupatina akapndu pertua. Bendahara klasis ka pe. Kepala Dinas Pendidikan pertua, Bena Meriah. Nora usur cakap-cakap ka ras ia. Uga maka bage, Pak? Kerina kalak si jadi kepala sekolah e harus nggalar nina. Uga akapndu ban, Bu, nina. Adi setoran pe harus ipenuhi nina. Mala kabo kita make gajinta guna setoran si bage nina. Uga me akapndu calon bupati ia. Konon ceritana enggo lebih 10 miliar pengorbanenna. Uga me akapndu la 10 miliar pengorbanenna? Adi jelma-jelma si ipakena kerina igalar, ibayari. Aku saja pernah pengalamenku icalonken jadi Bupati Karo. Aku kecewa nandangi pendeta-pendeta pe. Murid-muridku angka pe mekin, pendeta-pendeta Tanah Karo, kalak GKPS, kalak GKPI, HKI, murid-muridku nge, kupulung ia. Sanga si ndai Berastagi. Terang-terang kal kataken pendeta ndai. Si anu 500 dikasihnya sama saya, Pak. Si anu 500, kam sekai nina. Gam kap kene. Ya. Adi ke, ena kal arapen kene nake, bas aku nari la budi tening. Kita ma idealisme si pake. Gua gelah Tanah Karo enda reh ulina ning. La budi te, Pak. Nina mis. La budi te, Pak. Pandita-pandita. Pendeta HKI, pendeta GKPS, juru bicara ne, pendeta GBKP mungkin la pang ngerana. Pulung i rumah pendeta Metodis. So muridku kerina, murid i Pasca Sarjana, muridku S1, nggit ia pulung. Tapi handai kata kami. Maka wajar nge, labo kami masuk calon bupati pe. Masa screening calon-calon saja enggo gugur kami mis. Jadi senina si ras turang, enda me kuakap mungkin refleksi ntari. Soal rumah sakit Tanah Karo, rumah sakit GBKP nina ndai. Dan enggo me lit situhuna harapen tempa GBKP memiliki rumah sakit. Acara tahun baruan Moderamen ibahan i GBKP kota sanga si ndai, ngerana aku. Gagap kena, mungkin nge kena GBKP dat Rumah Sakit Umum Kabanjahe e, adi Pemda Karo pe labo ia tutus bangun rumah sakitna sendiri, ningku. Kusungkun e. Lit pendapat ngatakensa, labo mungkin Pemda Karo mengizinkan Rumah Sakit Umum Kabanjahe dilepas sebelum ada rumah sakit sendiri, nina. Emang ngerana Mamre sanga si ndai. Labo tuhu ena, omong kosong ena kerina, nina. Emang asa genduari dah lit WA Rumah Sakit Umum Kabanjahe nina. Reh nina Dokter Alex Ginting, Brigadir Jenderal mekin, anak Pendeta Ginting Suka. Ya, pendeta, kami na ngarakken sena, gelah banci erdalan ena nina. Ya, uga nge ningen nak. Adi sanga tahun baruan nah ndai saja pe BPP Mamre ngerana bagah ndai ningku. Emang enggo sinik kerina, lanai isi karek sekai pe. La enggo nterem doktor, doktor, labo dokter ya, doktor, doktor kesehatan GBKP enda. Ma enggo perlu kapndu fakultas kedokteran, fakultas kedokteran ibangun i je. Rumah Sakit Bethesda i Jogja enggo jadi induk rumah sakit Fakultas Kedokteran Universitas Kristen Duta Wacana. Rumah Sakit Kristen Bethesda i Jogja. Kalah nge kalak Karo ras kalak Jawa. Kalahlah kalak Karo lit persadanna. Kita si pedit-pediten ngenca, ngerana ngenca. Nih, jadi aku ngerana bage, ikakap STEMI genduari si usulken kita bikin Sekolah Tinggi Manajemen Informatika Newman. Mahasiswana reh sitikna, 300 kalak mere sanga iresmiken tahun 2008. Gubernur Sumatera Utara sanga si ndai ikut meresmikenca. Genduari enggo di bawah 100 kalak ngenca mahasiswana. Ibarat bawah 100 kalak, 80-an ngenca. Pengurus yayasanna pe la nggit, ise pe nggit jadi pengurus yayasan. Aku ketua yayasanna. Kita pengurus yayasan si letakken ningen tahun si lewat. Ban kami surat pernyataan man Moderamen. Enda kami pengurus yayasan si mbaru si ndekah. Enggo 13 tahun kami jadi pengurus yayasan. Endesken kami man Moderamen gelah ipilihndu pengurus yayasan si mbaru. Seh nderbi. Man nderbi ari Sabtu me kin. Nderbi lit perjumpan pimpinan STMIK ras dosen, bage pe orang tua. Kam me tetap ketua yayasan ndai, Pendeta, lenga lit ketua kami si mbaru nina, lenga lit ketua yayasan si mbaru nina. Kam me kari menyambut orang tua nina. Doi perpala-palai kami reh me kin. Adi la kita kari reh, semangat pimpinan STMIK banci reh lunturna. Enda lit 30 kalak dat kami mahasiswa, Pandita, si darami beasiswana nina. Aku sebagai pensiunen dahndu lanai dat gaji. GBKP nari, ngenca nari, i sekolah nari lanai lit. GBKP tehndu kin asa kai ngenca gaji pensiunen ketua modram. 3,5 juta. E ngenca. La belit jasa ketua modram pe lo ite, la lit jasana kai pe. Ya, adi bage situasina, bas aku nari sada ningku. Kupulungi kam teman-teman si banci jadi sponsor beasiswa kalak ah ndai. Adi Covid kapndu ma enggo me susah siakap ndarami sen orang tua e pe. Maka darami sen orang tua. Modram ndai sada pe la reh. Kami ku Kalimantan nina. La nge sekalak ah lagi amin je tanda partisipasina, ateku ka. Jadi enda me GBKP, apakah GBKP sudah menjadi saksi kerajaan Allah di tanah Karo saja? Tidak. Bagaimana di klasis-klasis yang lain? Klasis Medan Deli Tua, apakah GBKP sudah menghadirkan kerajaan Allah sebagaimana yang Yesus inginkan? Nah, enda kuakap bahan renungenta lah enda. Apakah GBKP Marenda-lenda enggo jadi saksi Kinirajan Dibata man sekelewetta enda? Kita lah metehsa. Bikin. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur i bas kataNdu si mpersingeti kami, Tuhan. Kai si isurakenndu arus ilakoken kami, ras kai si la ngena atendu ilakoken kami. Ertoto kami nandangi diri kami sendiri, Tuhan, usuren kami biaren nandangi manusia, asangken Kam. Adi ikutukndu, adi iukumndu kalak si mengandalken manusia, enggo me dat ukumen kami enda kerina, Tuhan. Tapi rikutken perkuah atendu, atendu kami enda robah, atendu kami enda mengandalken Kam saja jadi Tuhan ras Juru Selamat kami. Dalam proses, berendu gegeh kuasa Kesah Si Badia man kami ngasup jadi saksindu i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Radu ras kalak si tek, i bas kerina ingan ras i bas kerina paksa. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras bumi. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si Tunggal, si jadi anak Kesah Si Badia, tubuh si kedam, tergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus. Ronde ku mate. Perpulungen kundul. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujur bagi ndai bas momo, i jenda ka pe sitaruhken kolekte ekstra. Kata Dibata kerna persembahen tertulis i bas Roma 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah ulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sipersembahken persembahenta, rende kita ibabai song leader ras organista. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, enggo pepulung kami persembahen kami secara umum, bage pe secara khusus. Toto kami, alokenndu ras pasu-pasundulah persembahen kami enda bagi iaturken gerejandu. Kataken kami bujur pe man bandu, Tuhan, i bas pengarak-ngarakndu, pengkawalindu perpulungen kami GBKP Simpang Marenda Lenda, banci denga ngelakoken kegiatan rutin kami, ibadah umum, bage pe perpulungen jabu-jabu, PA kategorial, Moria, Mamre, Permata, bage pe lansia, enggo erdalan alu mehuli i bas minggu si lewat. Tetapi kami gelah i bas minggu si reh enda pe ipasu-pasundu, gelah petugas banci ersikap ia melayani ibadah-ibadah enda, gelah erdalan kerina alu mehuli bagi si ngena atendu saja. E maka ertoto pe kami, Tuhan, kerna turang senina kami si ngenehken tanda riah ukurna i bas pasu-pasu si ialokenna, e me Nande Manase Sembiring, erkiteken pemasu-masun ras kerja adat man anak si kelengina enggo erdalan alu mehuli. Bage pe keluarga Nande Iren, Beru Ginting ras Elvina Beru Ginting. Erkiteken keluarga lit i bas sehat-sehat mentasi tahun 2021. E maka keluarga pertua Bapa Avenia Tarigan, teken pasu-pasu Tuhan perjabunna seh paksa enda lit bas mejuah-juah. Bage pe panitia Natal Umum 2021. Bage ka pe i bas Bapa Lita Ginting. Kam kerina masu-masu persembahen si ibereken anak-anakndu enda, Bapa, toto kami gelah Kam masu-masu ia, masu-masu keluargana, gelah banci tetap ia jadi pasu-pasu i bas Tuhan nari. Bage ka pe persembahen perpuluhen i bas 13 kalak anggota jemaatndu. Banci oge kami i bas momo, Bapa, Kam masu-masu anakndu si ngenehken persembahen perpuluhen enda, janah singetken pe man bana kerna pengarak-ngarakndu bas geluhna. Bage pe jemaat Tuhan si langa nehken perpuluhen, berekenndu gegeh man bana nehken persembahen perpuluhenna. Toto kami kerna bahan ogen renungen keluarga, gelah enda pe banci ipake keluarga-keluarga Kristen. Toto pe kami kerna musyawarah ngawan si bakal ilakoken i bas tanggal 27 Maret si reh enda. Bas kerina proses persiapen enda, Kam masu-masunta gelah erdalan kerina alu mehuli. Bage pe pemaken gedung gereja, kebaktian anak ras kebaktian remaja, pencanangen tahun gereja, erlajar ngawan khusus, bage pe tim Satgas Covid-19, banci kerina enda erdalan i bas pengaturken Tuhan Dibata. Pe runggun, si aturken runggun pe enda banci erdalan alu mehuli, gelah kesaksin jemaat Marenda-lenda seh ku belang-belang GBKP, khususna Bajem Penungkiren, erdalan alu mehuli. Maka ertoto pe kami nandangi pengaturen song leader, bage pe operator sound system. Kam masu-masu kerina anak-anakndu si erdahin i bas bidang pelayanan enda. Sa alu litna serayanndu enda nge maka banci erdalan dahin gereja alu mehuli. Bage ka pe itoto kami kerna berita diakoni, sakit Nande Coki Tarigan, Nande Sri Riahna Kaban, Nande Wati Ginting, Sri Rejeki Beru Ginting. Sangana perawaten i rumah, Tuhan, berekenndu keleng atendu simpar man anak-anakndu si sakit, gelah igejapna keleng atendu simpar seh man bana. Maka keluarga si ngadep-ngadepsa pe bereken gegeh man bana guna ngikuti nehken keleng ate nandangi anak-anakndu enda. Bage pe si berulang tahun, Tuhan, bage pe ulang tahun perjabun, Nande Samuel Barus, Pertua Nande Nehemia Sianturi, Bapa Dea Butar-Butar, Bapa Febi Perangin-angin, Andrew Vanse Manuel Sembiring, Fredo Terus Ginting, Bapa Abram Sitepu, Bapa Priska Ginting, Bapa Ervina Tarigan, Bapa Sesi Ginting, bage pe Michelle Grafa Beru Tarigan. Bage pe jabu keluarga pertua Bapa Averia, keluarga Bapa Priscilla Ginting, keluarga Bapa Mika Ginting, keluarga pertua Bapa Tasya Sembiring, ras keluarga Bapa Sagita Ginting. Idahndu kecibal keluarga-keluarga enda, bage pe anak-anakndu berulang tahun, Kam tetap engkawalisa masu-masusa, gelah keriahenna i bas ulang tahun enda sempurna adi Kam masu-masusa. Bage ka pe ertoto kami kerna kegeluhen kami sekalak-sekalak i bas erbage-bage pendahin kami. Kam cukupi kebutuhen kami, Bapa. Bage pe itotoken kami pe GBKP i bas paksa enda. Kam masu-masu moderamen, Kam masu-masu BP Klasis, ras BP Runggun, pertua diaken, seh ku pengurus PJJ sektor, Kam kerina masu-masusa, gelah GBKP enda reh warina, reh bancina jadi saksi kinirajan Dibata. Bage pe bangsa ras negara kami, i bas paksa si genduari menghadapi COVID-19, alu variasi si mbaru, berekenndu kesiapen bangsa kami mendukungsa, gelah ikut ia ndahiken protokol kesehatan bagi arusna. Mbue denga si arus totoken kami man baNdu, Tuhan, sempurnakenndu pertoton kami enda, seh reh kami i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari dage sidungi kebaktinta senina-senina ras turang. Mari ras kita tedis. Perpadanen man Dibata. Kegeluhen Yesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia. Megenggeng Ia ndalani percuban gelah Dibata ermulia. Ras 5. Enda me undang-undang Tuhan. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu dingen asa gegehndu lit. Peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Erpadan aku, o Tuhan, kukelengi me Kam, lebihen asangken kai pe bas doni enda. Kukelengi me Kam arah engkelengi temanku manusia. Sipetukuhi perpadanenta man Dibata alu rende kita sibabai song leader ras organista. ertoto alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadiaken, rehlah min kinirajanNdu, seh atendu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, Ulang baba kami bas percuban, tapi pulanglah kami dari si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Bengketlah ku bas kegeluhenndu, saksikenlah man kerina jelma maka kam anak-anak Dibata, janah alokenlah pasu-pasu i dur Dibatanta nari. KekelengenNa la ersibar ngarak-ngarak geluhta. IkawaliNa kam, ipegegehiNa ras ipasu-pasuNa me kam, guna ndalanken si ngena ateNa. Ia si njamini ras si nikapken keperlunndu. La kam kekurangen, janah Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Bujur ninta man Tuhan, kebaktin mingguta enggo erdalan alu mehuli, sikataken bujur man Tuhan. Enda kami tedis pengkhotbah liturgos ras iman, gelah ngataken selamat hari Minggu ras salam sehat man banta kerina. Selamat wari Minggu man banta kerina. Mejuah-juah. Sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Sukacita surga, itulah kekuatan.